Na kada un di boso presente, bon bini awenochi un bia mas den e kas di Dios. Nos ta Bo ta kontento awenochi? Mi tin bo sa mi tin ku puntra bo, bo ta kontento awenochi? Amen, amen. Nos ta ban alabá e nòmber di Dios. E promé kantika ku nos ta bay kanta ta bisa, Mi stima bo, mi kier sirbi bo, Kristu Hesus, mi Salbador. Sin balor i sin speransa bo a enkontrá ku mi. Enton e koro nos ta bisa, Yena, yena mi bida. Toka, toka mi alma ku bo grasia i bondat. Nos ta ban kant'é awe nochi. Para kla pa nos kanta bisa Señor, Bo stima Hesus awe nochi? Nos a bai bis'El, Mi stima Bo, mi ke sirbi Bo. Nos tur kantando, Mi stima Bo. Mi kier sirbi bo, Cristo Hesus mi Salbador. Sin balor, sin balor y sin speransa, bo a encontra cu mi. Bisa yena, yena mi bida. Yena, yena mi bida ku bo amor i bo poder. O Cristo, toka, Señor, mi alma ku bo gracia i bondad. Bo a yama mi. Bo a yama mi, bo a forma mi, Tuma, o Dios, mi boluntad i yena mi ku bo spiritu. Prepara mi awe, Señor. Ban cant'é. Yena mi bida, yena, yena mi bida cu bo amor y bo poder. Oh Cristo, toca. Señor mi alma, ku bo gracia i bo ban canta un bia mas, Yena, yena mi bida, yena, yena mi bida, ku bo amor i bo poder. Oh Cristo, toca, Señor, mi alma, cu bo gracia y bondad. Cu bo gracia y bondad, cu bo gracia y bondad. Cu bo gracia y bondad. Cu Señor por yena nos bida y toca nos alma cu su gracia y bondad. Kico ta bisa? Awe nochi e ta e leli di tur hofi, e strea briyante di marduga, cu ta lombra te cu dia bira cla. E leli di Turofi. Nos tur cantando. Jesus ta mi amigu, tur cos e ta pa mi. Su Spiritu Santu ta mi guiador. El a bini di shelu, en dje mi ta mira. Pa hasi mi alma limpi di E te leli di tur òfi E ta leli di tur òfi Strea di marduga Ku ta lombra te ku dia bira kla Aleluya E ta leli di tur òfi Strea di marduga Ku ta lombra te ku dia bira kla. El a tuma mi enkargo komo di mediador den tur tempu, den tur sort di tentashon. E por salba nos pa semper di tur nos banidat. E ta warda nos di malu aki. Laga mi tene bo kanta e ta Leli. Strea di madruga. E ta Leli, e ta. Asina mes. E nunca ta laga mi tan solo amiga Si mi biba cu fe den su santo amor Su poder so por yuda mi kita tur mi temor Cu su mana di su mesa celestial Mi e ta redi Neli di tur fin Strea di madruga Cu ta lombra te cu dia bira cla Aleluya E ta Neli di tur fin Strea di madruga Cu ta lombra te cu dia bira cla. E ta Leli cu ta lombra te cu dia bira cla. Ki bo ta bisa? Nos siguiente cantica, cantica 626, cantica 6, 2, 6. Nos ta corda cu Jesus ta bini pronto, anto masha pronto nos lo bay nos cas. Cantica 6, 2, 6. E anochi lo caba den eterno dia, anto masha pronto nos lo bay cas. Bo ta cla pa bay cas awenochi, mi rumannan? Bo ke bay cas awenochi, mi rumannan? Bo ke bay cas awenochi? Ke meni awenochi, pero bo ke bay cas? Amen, ok. Nos cantando. Laga nos canta pa nos por regocija, Masha pronto nos lo bay nos cas, Y anochi lo caba den eterno dia, Masha pronto nos lo bay, oh masha pronto si, masha masha pronto si, masha pronto si, nos lo cruza e laman, nos lo contra e fin, unda malu no por bin, Masha pronto nos lo bay nos cas. Nos lo haci e obra cu tin pa nos haci, masha pronto nos lo bay nos cas. Y e gracia Dios, Y e gracia Dios forsa lo duna na nos, masha pronto nos lo bay nos Masha pronto si, Masha, masha pronto si, masha pronto si, nos lo cruza e laman, nos lo contra e fin, Unda malu no por bin, masha pronto nos lo bay nos Nos lo habri paso, nos lo habri paso pa tur esnan casa, masha pronto nos lo bay nos cas. Mara tur porta den e reino bon salba, masha pronto nos lo bay nos Masha pronto si, Masha pronto si, masha pronto si, nos lo cruza e laman, nos lo contra e fin, unda malu no por bin, masha pronto nos lo bay nos cas. Sosiego di Y alivio di temor, masha pronto nos lo bay nos cas. Y tur lagrima lo ta cambia pa alegria, masha pronto nos lo bay nos Masha, masha pronto, masha pronto si, masha pronto si, Nos lo cruza e laman, nos lo contra e fin, unda malu no por bin. Masha pronto nos lo bay nos cas. Mi rumannan, masha pronto nos lo bay nos cas. Nos lo cruza laman, nos lo topa cu Jesus y nos por biba cu ne pa tur, pero tur eternidad. Dios bendiciona bo nochi. Anochi rumannan, un felis anochi na boso. Nos ta bani un palabra di orashon, mi ta pidi pa tur rumannan por lanta para. Awenochi lo no ta un eksepshon, dus si nos tur por tene man di otro, si mi mira nos ta mane poko leu. Esnan ku ta tres aki banda nan por hala seka uni ku esnan mei mei. Esnan parti na man rèks aki ku tambe ta tres por uni ku e grupo di mas grandi. Laga nos bambá nos kabes. Señor nos Tata, nos ta gradisí Bo, Señor, e anochi aki ku nos por a bini den Bo presensia, Señor. Señor, bendishoná nas kada un ku t'ei awe, awe nochi, nos kada un ku ta na kaminda pa bini, Señor, pa Bo protehá nan, pa nan por yega, Señor Hesus. Tata, danki pa e dia di awe, Señor, ku Bo a duna nos ku a kana segun Bo boluntat, Señor. Tata, habri nos mente, nos kurason e anochi aki pa e palabranan ku nos ta bai risibí, o Tata. Tata, danki un biaha mas pa kada bishita ku t'ei presente, Señor, ku a sabi di skucha kada un di Bo palabra, Señor, ku a sigui bini, Señor, pasobra, Señor, nan ke sigui riba Bo kaminda, Tata. Tata, laga pa kada predikadó awenochi toka nos kada un su kurason, Señor, pa asina nos por sigui, Señor. Abo sa, Señor, nos kada un ku kisas ta tambaliá, Señor. Laga ku e anochi aki Nos por risibí Bo bendishon. Laga nos por risibí Bo forsa, Señor, pa nos fe por sigui krese, Señor, pa nos por sigui kana riba Bo kaminda, Señor. Laga e anochi aki, Señor, nos tur komo rumannan, Señor, uni den orashon. Laga nos fe krese, Señor Hesus, pa nos por keda konfia den Bo, Señor. Guia kada persona ku lo trese kada un palabra awenochi, Señor. Laga kada un palabra Toka nos kada un ku tin ku toka nos awenochi Señor, esei ta bira nos pidimentu pa awenochi Señor, i drama bo bendishon riba kada un di nos ku tin kebrante di salu, ku tin kualke kos ku ta molestia nos Señor. Dado kaso Señor ku nos ta na kas, laga nos hinka nos rudia Señor pa nos pidi bo Señor i suplika na bo Señor pa bo drama Bo pas, amor den nos Señor Hesus. Señor e anochi aki laga tu anochi bendiciona pa nos cada un den nomber di Cristo Hesus. Amen. Bendicion. Bonochi bonochi rumannan. Kon a bai awe? Bon? Ami si ta tin un dia hopi duro awe. Hopi duro mes. Pero na e momento ku mi a kòrda riba es loke Cristo a hasi pa mi riba e krus ku ta nada kompará ku loke mi ta sinti, mi a haña manera un forsa. Anto e forsa aki a yuda mi den e trabou ku mi tabata bezig kuné pa mi a kab'el. Meditando riba e krus di Kristu, ku e palabranan aki mi kier a duna nos kada un un bon biní, tur nos rumannan di iglesia i tambe e bishitanan ku ta hopi espesial pa nos awenochi. Bon biní, sinti bo na kas den e kas di Dios i disfrutá di e bendishon ku Dios tin pa kada unu di nos awe. Awenochi e tep di salú ta tokante nutrishon. Un bon nutrishon ta un base fuerte pa nos biba un bida salú. Kua ta algun alimento ku ta esensial pa nos salú? Laga nos ban wak kiko Beibel ta bisa nos den Génesis unu versíkulo bintinuebe. Anto Dios a bisa, Mira, Mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera, i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. Akinan nos ta mira rumannan ku komementu di fruta i bèrdura ta nesesario. Awor, kua ta e benefisionan di fruta i bèrdura? Nos lo menshoná algun di e benefisionan. Komementu di fruta i bèrdura ta un fuente di vitamina, mineral i fibra. Nan ta minimalisá e riesgo di malunan di kurason i ataka, ta prevení algun tipo di kanser, ta boost nos sistema imunológiko i por último, tin un efekto positivo pa ku suku den e sanger. Den Juan tres, versíkulo dos ta pará skibí, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú meskos ku bo alma ta prosperá. Dios ta deseá, mi rumannan, pa no solamente nos ta spiritualmente salú, pero tambe físiko. Laga ku nos tur por hasi tur nos esfuerso pa por tin un nutrishon salú, riku na fruta i berdura. No mira e otro papel tampoco. Unda señora su nomber? Sí. Mi no tene nomber. Maritza. Bon bini ku nos, bo tambe a gana un privilegio di gana un di e revistanan di tips i resetanan di kon pa kome salú i kuida bo salú. Danki pa e momento aki. Awor aki nos ta bai den nos parti di orashon. Promé ku nos kuminsá, mi kier a resa Salmo 34, versíkulo 17. E hustunan ta sklama i Señor ta tende, i ta libra nan for di tur nan angustianan. Na e momentunan aki mi kier a invitá kada un ku tin nan petishon di orashon segun nos ta bai den e kantika, nan bo bin tira den e kaha. Segun nos ta resa. Segun ku nos ta resa. Kita nos kurason aleu for di preshon di mundu duro. Na bo trono unda bo ta. Mare nos bida por ta cambia. Mare nos alma por ta fresca. Awor aki Laga tur hendenan uni ku nos segun nos ta resa. Nos ta resa, Eterno Señor ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká, glorifiká ta abo so su nòmber. Tata Santu, nos ta yama bo danki un bia mas, o Señor, pa bo amor, pa bo grasia i pa bo miserikòrdia, o Señor. Tata Santu, nos ta yama bo danki tambe pa e Sabat sumamente bendishoná ku bo a pèrmití nos awe un bia mas. Tata nos ke hasi un petishon grandi na bo awe nochi Señor pa kada petishon ku a wòrdu tirá den e kaha di orashon o Señor. Tata abo konosé kada kurason, bo konosé kada petishon, bo konosé kada nesesidat, bo sa kada difikultat di kada persona o Señor. Tata nos sa ku bo ora no ta nos ora, pero awe nochi nos ta konfia o Señor Ku kada petishon lo haña nan debido kontesta na e debido oportunidat, Señor. Tata Santu, nos ta yama Bo danki tambe pa e predikador ku lo trese e mensahe pa kada persona awe nochi, o Señor, pèrmití un bia mas ku kada hende su kurason ta habrí pa aseptá, o Señor. Tata, nos ta gradisí bo un bia mas, nos ta yama bo danki pa tur, tur loke bo a hasi i bo ta bai hasi i pa kada kontesta ku kada persona lo risibí di nan petishon ku nan a depositá. Danki, Señor, den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Mare nos bida por ta cambia. Mare nos alma por ta fresca. Awor aki Laga tur hendenan uni ku nos segun nos ta resa. Den e momentonan aki nos ta ban lanta para. A yega e momento pa nos bay canta nos himno tema Cristo ta yuda sigur sigur e por. No trata di carga tur bo carga na bo so. No pasa den valle di peliger na bo so. No perde speransa, no sigui lucha bo so. Cristo ta yuda. Cristo ta yuda. Su nomber sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor, sempre ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai, bai cerca Cristo, Su tin tur poder. Stop di sigui sin bai den problema y dolor. Stop di sigui biba sin futuro ni honor. Stop cu cuminsá cu ta hiba na dolor. Cristo ta yuda, Sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor, sempre ta fiel. Corda semper unda bai, bai cerca Cristo, Sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor, sempre ta fiel. Corda semper unda Bai bai, cerca Cristo, bai cerca Corda, bai cerca Cristo. Si, bai cerca Cristo. Bai cerca Cristo, Jesus tin poder. Amen. Nos por sinta. Nes momentonan aki nos ta ban habri nos curasonnan asina cu nos por ricibi e palabra di Dios un biaha mas awenochi. Y nada menos cu ta nos ruman Anthony Polonus lo bay trece e parti aki. Laga nos ricibiele. Felis felis anochi. Felis anochi, bon sabat na mes momento tambe. Dios bendiciona cada un di boso. Um, con nos a pasa e dia? Bon? Con a bay ke awa? Dushi. Ablief? Dushi awa kai, dushi fresku. Um, ami si ta poko kansá. Pero Dios t'ei. Ya? Nos hasi un palabra di orashon pa nos drenta e mensahe di awenochi. Nos ta resa. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber, awor i pa tur eternidat. Tata Santu, Señor, a ta un anochi mas aki, riba un dia di bo, Sabat, kaminda, Señor, bo Palabra ta bai wòrdu presentá i wòrdu abrí. Abo ku a duna bo Palabra, Señor, abo mes ta esun Ku ta abri huisio di hende pa duna klaridat di bo palabra, komprondementu. I abo mes, Señor, ta esun ku tin ki usa mi tambe komo instrumento pa medio di Spiritu Santu. Mi ta entregá, Señor, tur kos den bo man, abo papia na kada kurason ku bo a trese akinan awe nochi. Bendishoná nos, i riba tur kos, Señor, hala nos na bo. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan, den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan, awe nochi nos ban papia ku un tema bastante interesante, No tira bo oportunidat afó. Pasobra ora yega na Dios, hopi bia tur hende ta bisa, Dios ta komprondé pa mi, Dios ta mira mi situashon. Mi rumannan, anto mi ta resa, kos ta sosodé, ta Dios ku ta kontestá mi. Bèrdat. Ya. Señor ta hasi milager, sea ku bo ta kuné òf nò, e ta hasi milager pa bo. Pasobra loke ku ta interesá Dios ta bo salbashon, bo arepentimientu, bo kombertimentu. Señor ta tolerá, E ta keda yuda bo. Ya, bo tin bia mi konosé hende ku Dios hasi milager grandi p'e, el a bira lomba bai. Ma kere ku e ta bai brasa Dios, el a bira lomba bai. Señor su misericordia ta riba dje pa trata na papia kuné pa gui'é na arepentimiento i kombertimentu, loke ku ta interesá shelu pa drenta eternidat. Anto mi rumannan, esei mester ta e promé focus di nos, nos mente mester komprendé esaki. Aki bou, sea ku bo ta kuné òf no, e ta bendishoná bo tòg. Ya e sol lo ta sali riba bon i malu, no ta bèrdat? Señor ta ku tur hende, pero pa drenta eternidat, abo mester ta kuné. Ya? Anto nos sigui komprendé esei, pasobra awendia e mundu a kombertí den un manera, no, milager, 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 milager ta sosodé. Ya? Un ta milager ta hiba bo eternidat. Loke ku ta hiba bo eternidat, bo arepentimiento i kombertimentu, entrega na Hesus. Ta p'esei Señor a bisa, Alegria tin den shelu pa un pekador ku arepentí. Anto e desishon awe ta den bo man. Ayera nochi nos a papia di e tres pasonan disisivo ku hende mester tuma. Ta p'esei nos a papia den trankilidat pa bo komprondé i kapta loke ku Dios ta bisa bo. Mi rumannan, si nos por a drenta shelu den e kondishon ku nos ta, e buki aki, e buki di shelu aki, nos tin bien ku el e but'é un banda. Òf no? Un tin mester di dje. Mi ta sigui dal bai manera mi ke. Dios ta komprondé pa mi, Señor stima mi, mi ta buta e buki manda. Un tin mester di dje to. Si e buki t'ei, anto ku ta Dios a permití e wòrdu inspirá, skibí, usa hendenan ku el a apartá, skibi loke ku tin aden, ta pa drecha nos posishon pa drenta eternidat. Anto si nos bringa kontra dje buki aki, loke ku ta para skibí, nos ta den gran problema. Tin hende ta trata na trose e palabra, pero apesar ku nan ta trose, e alma ku ta buska Dios sinseramente, Señor, danki Dios no ta hende, danki Dios ta Dios mes, te ta habri bo entendimiento, e ta eduká bo, e ta siña bo. Ta p'esei niun hende no por yega dilanti di Dios bisa, Señor, mi no tabata sa. Al kontrario, nan bisa, Señor, hustu bo ta. Nos ta ban di tema djawe nochi. No, no benta bo oportunidat afó. Ya, si Señor yama bo awe nochi, tin bia bo ta tembla, bo pianan ta bira pisá, mi sa, pasobra mi tambe a pasa den experiencia ei. Bin serka Jesus. E úniko solushon, salbashon pa hende ta Jesus. Nos ta ban papia awe di e mil aña. Mil añanan den profesia di Revelashon, ku ta un tema sumamente importante. No benta bo chèns afó. E chèns ta den bo man. Niun hende no por yuda bo kuné. Ya? Algun hende ta siña ku mil añanan di Revelashon lo ta un tempu di pas den kual tur e malunan lo lo ta kombertí. Ke men di ora nan a studi'el e mil aña bíblikamente, nan ta bisa bo e mil aña aki ta un tempu di pas, e hendenan ku no a kombertí, ya, e hendenan ku no a bini, nan tin second chance ku nan ta haña chèns pa nan por kombertí bin aden. E ta bunita bisa, bunita papia, ta berdad? Anto kiko ta pasa? Ora esun ku ta ku ta hasi maldat, ora e mira e koi, ora e tende di koi, e ta bisa, Laga mi dal bai pasobra tòg tin chèns pa mi. Ta berdad? Nan ta bisa asina ei. Pero nos sigui wak kiko e palabra ta bisa. Ora nos sigui analisá, otro ta bisa, nos lo tin un segundo chèns pa salba. Ya, ma no tin nada ku ta mas leu dje bèrdat, ya, ta awor ta e tempu di, e tempu aseptabel, ta awe ta e dia di. Anto si a bisa mi asina, kiko mi tin ki kapta? Den dos Korintionan seis dos, kiko e ta bisa? Ora nos les'el ku koutela, e ta bisa asina aki, Pasobra e ta bisa. Den tempu aseptabel mi a skucha bo. Hesus ta papia ku bo personalmente awe nochi un bia mas. E ta bisa, Hesus ta bisa, Den tempu aseptabel mi a skucha bo. E ta sigui bisa. I riba e dia di salbashon mi a yuda bo. Anto, wak kon e ta sigui bisa, Mira! E ta hala bo atenshon na dje. Mira, awor! Ke ta bisa? Awor ta e tempu, ban bèk. Den tempu aseptabel mi a. Anto e nan ta bolbe bisa bo, Mira, awor ta e tempu, mira, awor ta e dia. No tin aki ratu, no tin mañan, awor. Si mi bisa bo otro kos, mi ta resa pa bo, pa Dios kuida pa bo, pa Dios protegá bo, mi rumannan, mi ta hunga ku bo salbashon. Si Señor ta bisa awor, mi tin bisa bo ta awor. Si bo ke hasi otro kos, e ta keda bou di bo responsabilidat. Pasobra e Spiritu di Dios ta papia ku bo personalmente. Ta bèrdat? Anto si e papia ku bo personalmente, awor ta e momento di tuma desishon. Ta tin hende ku a bisa mi, pero por lo menos wak, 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 ban, ban serio si ki asuntu. Mi di kuné, sorry. E palabra ki ta di mi, ta di Dios e ta. Anto ta Dios ku ta traha ku bo mente, ta Dios ku ta traha ku bo kurason, ta Polonius. E di, ah, bo Polonius. Bo sa sa tin hende ta lesa Beibel, bo sa despues ki nan ta hasi? Ku e Beibel aki, bo tin un banda, baila aki. Bo sa dikon nan ta hasié? Pasobra Dios ta papia muchu fuerte, muchu kla ku nan, nan no ke tende. Pasobra e ta tende ku a bisa mi, Polonius, e palabra ei ta stroba mi di biba. Señor ta papia ku bo, no, Señor ke nos arepentimiento i kombertimiento, no salbashon, mi rumannan. Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. E ta bisa asina aki. Nos a deseñá mas o ménos e hòmber kruel, pero nos no ta mir'é, ku ta Satanas, e kabes di angelnan malbado. Su presensia ta akinan tambe, tende? Si, e ta ei. Pasobra e ta buska nos pa stroba pa nos no tuma desishon. pasa? Satanas lo ta mará pa mil añanan. E ta bai wòrdu mará pa mil añanan. Ya, pero kon e maramentu aki ta bai ta? Señor ta mustra nos kiko Skritura Santu ta bisa lo sosodé ku Satanas pronto. Revelashon binti unu ta bisa lo siguiente. E ta bisa, I mi a mira un angel ta baha for di shelu ku e yabi di abismo i un kadena grandi den su man. Wow! E angel a baha, ta bini abou. Anto e ta sigui bisa, versíkulo 22, I el a gara e dragon, ku ta Satanas, e kolebra di antiguedat, kende ta Diabel i Satanas, i a mar'é pa, el a mar'é pa mil aña. Anto e maramentu aki nos tin ki bai komprendé ta kon e ta. Kiko ta pasa? Mi rumannan, si Dios ta papiando ku nos kada unu, no risistí bo salbashon, sino hala bin aden. E desishon ta den bo man. Ayer anochi Señor a buta mi gana algun almanan precioso, pasobra mi sa cu nan tin lucha. Ya? Pero Señor ke pa bo dal e paso di fe. Señor a bisa, Mi rumannan, mi tin ki siña para pa mi Dios. Anto Señor ta sigui bisa nos awe nochi. Revelacion 23 ta bisa, I a tir'é den e abismo, i a sera i seya esaki over di dje, pa e no kiko? Gaña e nashonnan mas. Wow! Anto e sigui bisa, Te ora ku e mil añanan a a keda kumplí. Despues di e kosnan aki, e mester wòrdu di lòs pa un tempu kòrtiku. Ke men e ta bai wòrdu mará pa mil aña, despues e ta bai wòrdu di lòs pa un tempu kòrtiku. Pero kiko ta pasa? Ora mi bolbe analisá, e ta bisa, el a wòrdu tirá den abismo i a sera i sey'é esaki over di dje pa e no gaña e nashonnan mas. Mi rumannan, e nashonnan, bo tambe ta den. Mi tambe ta den. E palabra di Dios, hopi hende no tin tempu pa les'é. Tin bia nos tin lucha pa les'é. Te ta siña nos di Dios. Te ta papia di nos di bida eterna. Nos kabes mester ta den dje. Anto segun ke ta papia ku nos, nos tin ki someté na loke ke ta bisa. Anto hopi di nos ta tende loke ku hende ta bisa, lidernan, si, lidernan grandi ta bisa, nos ta someté na nan, en bes di nos someté na e Dios Todopoderoso ku a duna su Palabra pa guia nos den eternidat. Mi pastor di, Hello, ken ta bo pastor? Mi Dios a bisa, ta para skibí. Anto einan nos sigui yega. Anto mi rumannan, nos sigui siña ban biba asina. Mi ta respetá tur hende, mi ta duna rèspèt. Pero salbashon ta para skibí. Einan nos sigui bai, mi rumannan. Amigunan, no laga niun hende gaña boso. Diabel ta influensiá hende. Bo sa kuantu hende poderoso tin riba karetera ku paktonan será ku diabel? Nan ta presentá manera un angel di lus, papia masha elokuente, masha bunita, pa kaba ta demoño nan ta. Mi yega na e punto nai. Pasobra mi yega na e punto nai tin cosa, ora bo mira e hende, bo ta e e ki pena, ki tristesa. Ora bo bai wak su background, bo ta sa ku ken e tin relashon. Anto e e kon dip e ta, kon será e ta kuné. Anto e ta mustra bo tambe, pero nan ta bai tras di kortina. Pero Dios ta saka tur kos na kla. Ai no ta hende ta. Laga nan haña chèns ku Santa Mira ki ta bai pasa ku nos. Buska Dios di aserka. Kere den su palabra. Someté bo mes na e palabra. Nan por bisa bo kiko ku nan ke, e palabra ta di Dios. Anto nos tin ki pega einan. Nos ta komprendé mi rumannan? Ora yega banda salbashon, mi tambe tin mi luchanan. Nos tur tin nos luchanan, mi rumannan. Nos tur sin bia ta trompeká, mi tambe. Señor t'ei pa nos. Hala na dje. Anto Dios a sigui bisa nos awenochi. Ora nos ban sigui analisá, diablo ta mará pa mil añanan. Ya. E ta bisa Satanas no tin un kulpa manera esun di nos. Ya. E no por ta mará den sentido di mará ku e kabuya òf e kadena, ya, kabuya. E no ta mará ku e kabuya si, e lo ta mará ku kadena di sirkunstansia. Ke menti tin algu ta bai sosodé ku diabel ta keda i su angelnan malbado ta keda, pero nan no, nan ta keda mira otro, nan ta keda meditá, ya, nan ta keda mira, pero no tin hende pa nan influensiá mas. Anto esei ta e kadena di sirkunstansia. Anto e hecho ku no tin hende pa nan influensiá mas, wak pa abo ta ku Hesus. Pasobra si bo no ta ku Hesus, bo ta den problema. Anto Dios ta sigui mustra nos tin kuater invento ku ta marka e maramentu di Satanas. Kuater invento. Kual nan ta? Nos ta bai analisá. Ora nos bai analisá, e ta bisa e segunda binida di Kristu den Promé Tesalonicensenan kuater dieseis, e ta bisa, Pasobra e Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu i ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios. Señor ta bai baha, e ta bai bin pa bin buska su skohinan. Ta bèrdat? Anto e hecho ku ta bai bai pa bin buska su skohinan, wak pa bo ta den e grupo ei. Bo sa ki ta duru? Mi ta papia ku un amigu di mi. Mi di kuné, bo sa kiko ta doloroso? Tendiendo tur e spièrtamentunan aki, ignorá nan. Anto e realidat a si tap presentá riba bo. Anto e realidat aki e ta bai presentá. Anto bo no por hasi nada mas. Sa ki ta duro di asuntu ei. Pasobra mi tabata sa, pero mi a keda sin duna atenshon. Ora Hesus tabata bini, ora Hesus drenta, e pueblonan, e nashonnan ku a grita lamentá pa motibu di Hesus ku a bini, pasobra nan tabata sa, pero nan a keda sin duna atenshon. Señor ta yamando nos awe nochi un bia mas. Pa bai kas, awe ta un otro dia. Señor ke pa bo komprondé ta bo salbashon. Anto ora nos sigui analisá ku koutela, e ta sigui bisa, Promé resurekshon, ya ora Hesus bini, wak kiko e ta bisa. E ta bisa, I e mortonan den Kristu lo lamta promé. Kiko esaki ta bisa mi? Tin mortonan ku no ta den Kristu. Pero tin mortonan ku ta den Kristu. Dikon? Pasobra ora nan a tende e spièrtamentu pa aseptá Hesus, pa entregá, nan a entregá, nan a someté na Hesus pa fe. Anto segun ku nan ta biba sperando e momentu glorioso, nan a bai sosegá. Pero nan a sosegá den e speransa. Ta bèrdat? Anto ora nan a sosegá den e speransa, mi rumannan, Señor sa ku nan ta drumí, Señor bisa, Mi a para pa bo, mi ta defendé bo, bo a muri ku e speransa di mi. Anto ora Hesus bini, e morto ei pa añosnan ku e ta morto, el a bira kompletamente sinisi, bai pèrdí na stòf. Tene kuenta ku Señor a krea nos fo'i nada. Di stòf el a forma e pòpchi, despues el a den su nanishi el a bira un ser viviente. Ke mende no ta na nada imposibel pa Dios reskatá esnan ku a muri den Kristu. Señor ta lanta nan. Kiko ta di esnan ku no a muri den Kristu awor? Nos a wòrdu siñá, ora hende muri, e ta bai shelu. Bo sa dikon nos ta kere ku ei? Pasobra nos no ta hinka nos kabes den Skritura. Pero, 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 pero tristemente ta, ora mi ta bishita, bai entiero, ora mi drenta iglesia, mi a bisa ku ei kaba. Pero mi ta bolbe bis'é ku mas trankilidat. E pastor ta bisa bo, Su alma ta bon ayá serka Dios. No ta bèrdat? Ata ku Kenzo ta bisa. Su alma ta bon ayá serka Dios. Anto hopi bia tristesa ta buta nos ku nos no ta pone atenshon. Anto mi ta bisa hende, skucha bon. Segun ku nos ta kana, nan ta kana bai Santana. Ora nan yega na Santana, ra, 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 bisa pa riba, pusha den. Ora e kaba pusha den, e ta yega asina. Bo ta keda aki den, spera e dia di huisio. Si su alma ta bon i a sega Dios, kiko e ta keda aki den hasi spera e dia di huisio? Nos ta comprende mi hermano? Ke men tin cos completamente bruá. Anto no ciegamente, si pastor. Mi hermana, mi pastor ta Jesus. E ta guia mi den berdad. Pa saca mi fo'i confusion, saca mi fo'i horor, pa prepara mi pa mi drenta eternidad. No ta milagernan ta garantia di salbashon, pasobra hopi bia nos ta gloria riba milager. Milager no ta garantia di salbashon, mi rumannan. Bo arepentimiento i kombertimiento. Bo mira hende nunka, hende ku ta hasi malu, bira malu malu, yega te na boka di santana bira bek. Nos mir'é. El a lanta sprenchi bek riba su pia. En ta garantia di salbashon. Bo arepentimiento i kombertimiento ta garantisá bo pa eternidat. Bo ta komprendé bo? Nos ta sali bai fecha kla awanochi konsiente. P'esei Señor ta bisa konosementu di Dios ta bida eterno. Anto ora nos sigui analisá, e mortonan den Cristo lo lanta promé. E ta sigui bisa, E hustunan tumá na shelu. Ya ken ta e hustunan? Esnan ku aseptá Hesus. E ta bisa, e ora ei nos ku ta na bida i ku a keda lo wòrdu tumá den e nubianan huntu ku nan. Ken ta nan? E mortonan ku a wòrdu resusitá, nan lanta keda den laira. Ainda nan a enkontrá ku Hesus. Anto, nos ku a keda na bida, e hustunan, esnan ku a aseptá Hesus komo nan Salbador personal, ta lanta. Ai, e dia ta un dia glorioso. Nunka m'a bula. E tempu mi ta, shhh! Ki maravioso! Na bèrdat, pa bai topa ku e mortonan ku a resusitá den laira, anto kiko ta pasa? Huntu nos ta bai kontra ku Señor. Den laira. Asina nos lo ta semper ku Señor. Bo no ke ta einan? Dikon nos ta sigui bringa? No hunga ku bo salbashon. Pasobra duru ta ora e realidat aki e no a yega ainda, yega riba nos. Anto ku nos no ta prepará. Mi ruman, e mundu aki kabe ta kaba. Kabe ta pa kaba. Dia ta kòrtiku, solo ta kima, ta bin fresku, si den freski tin un kayente enorme. Hendenan ta kansa, nan men por splika. Tur kos ta birando abnormal. Of no? E tempu aki no ta tempu dja yega mas. Awendia bo ta yega se, oh, Señor a konta, yo konta ke bida. En ta bisa bo Mente di hendenan ta kambiando, birando hopi malu, mi hermano. Evangelio ta e solushon ku ta transformá hende. Mas tempu ta bai, mas hende ta dip den maldat. Nos no ta mira ku ta maldat ta dominá? Òf nos no ta mira ei? E kos ta birando hopi fafelu. Awendia damanan, ku tur rèspèt pa bosnan, e hòmbernan tambe ta mima nan. E damanan awe, praktikamente nan por bisti paña mas. E koi no ta konta, ta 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 fala bo anto. Bo mester ta kasi bloot, sunu pa bo konta. Anto ora nan ta asina, nan ta dal poko brek aki, nan ta dal un brek te aki, anto nan por put e paña ariba, e paña tin keda aki gina nan pa nan kana. Ta bai tog. Anto ora mi a tende kon un gaita ta papia di e damanan, E gai aki, e ta keriente. E di mucha muher, boso mester paña, pasobra nos komo homber ta bai, nos ta bai, sorry pa e palabra, bai nos ta bai ku bo sta na hotel, wap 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 wap, benta bo sta afó. E palabra ta duru, pero ta asina ta, pasobra si si asina bo ta huntu ku mi, bo ta kere mi por bai hinka bo den kas komo un hende desente? No tòg. Anto e bendita telefòn aki, sorry. Con ei tin manera un impacto haci riba nos hende grandi. E muchanan ta capta cosnan tap tap, bo ta mira con nan ke dress, sunu nan ke cana. Anto e hombernan ke bay imita nan. Dale calzon pone te aki, cu e camisa pia di bira ou. Pasobra e calzon ta baha. N ta bay toch. Esakinan ta e realidadnan. Dios yuda nos. Ante ku nan aki ta kontaminá den iglesia tambe. Púlpito ta sagrado. Púlpito ta sagrado. Ay no, lag'é yu. Pasobra mi mi rumannan, púlpito ta sagrado. Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. E ta bisa. E malunan matá pa su splendor. Si bo no arepentí i kombertí, bo ta bai tin problema. Anto e problema ta serio. Pasobra e splendor di Cristo ora e bini, bo no por enfrent'é. E ta matá bo. E Dios di amor ei, ora e ta manifestá bini, e ta keda un Dios di amor. Pasobra e no ta kambia, esei ta su naturalesa, e ta un Dios di amor. Pero e Dios di amor ei, ora e bini, sorry, e por hasi nada mas. El a duna bo tur chèns, tur oportunidat pa bo repentí i kombertí, pero bo no ta tende. E tempu ta yega ku e tin ki bin buska. Ta p'esei Señor ta permití e dianan bira kòrtiku. Si no, ni esnan ku tin ki wòrdu salbá lo no wòrdu salbá. Pa asina e influensia ku e maldat tin ku ta dominá. Den tur kos nan ta trose e maldat awoki. Anto si bo no ta un hende alerta, bo ta wòrdu halá. Ta bèrdat? Anto Dios a sigui mustra nos awenochi. I e ora ei, e malbado ei lo wòrdu manifestá, kende diabel a mete, Dios yuda nos. Kende Señor lo destruí ku rosea di su boka i kaba kuné ku resplendor di su benida. Ora Hesus bai drenta e atmosfera aki no, ta un kos masha grandi bai sosodé, mi rumannan. Nos ta bisa Cristo ta bai bin, ta un kos sumamente poderoso ta bai sosodé entrada di Hesus. Ta p'esei nos mester tin e spiritu di Cristo den nos, pa nos por para pa enfrentá e binida di Hesus. Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. Señor ta bisa, Diabel lo bai hañ'é pará su so ku su angelnan. Ya, e so riba tera. Ya, ke ta bisa nos den Jeremias? E ta bisa nos lo siguiente, Mi a wak riba tera, i ata e tabata ta sin forma i bashí. Ora Hesus drenta, e mundu aki ta plama, mi rumannan. Ora Hesus drenta pa bin buska su skohinan, Hesus no ta baha. E ta keda den laira, e mortonan ta lamta promé, despues nos ku ta na bida ku a keda spera ku ta den Kristu, ta enkontrá ku e mortonan pa topa Señor den laira. Anto nos ta bai ku Hesus pa mil añanan. Anto e ta bisa asina aki, E tera aki ta bai keda bashí, i na na e shelu, sí, mi a wak, laga mi lesa di nobo, Mi a wak riba tera, i ata e tabata ta sin forma i bashí, i na na e shelunan i no tabata tin lus. Mi a wak e serunan, i ata nan tabata ta tembla, i tur e seritunan tabata move bai bin. Mi a wak, i ata no tabata tin ningun hende. I tur e paranan di shelu a hui bai. Mi a wak, i ata e tera frutífero a bira un desierto, i tur su statnan a wòrdu bashá abou dilanti Señor, dilanti di su rabia ardiente. E kos ta serio. E realidat aki, e ta bai yega. E ta bai yega. Mesun kos ku bo ta bisa, Amo, Señor a bendishoná mi, su palabra a bisa mi a kere, el a bendishoná mi. Mekor el a bendishoná bo, esaki tambe ta bai yega. Nos ta prepará? Nos ta prepará pa e gran enkuentro aki? I Dios ta sigui bisa nos awe nochi. E ta bisa lo siguiente. E tera ta keda bashí sin forma, bo ta trata na maginá bo mas o menos pa. E ta bisa, i e restu di e mortonan lo no bolbe biba te ora ku mil añanan a keda kumplí. Wow! Ke men di abo ku no arepentí, kombertí, bini na Hesus, Bo ta muri. Pero ora bo muri, bo ta bai lanta bek, Dios ta bai lanta bo, pero despues di e mil aña. Ta p'esei, bienaventurá ta esun ku tin parti den e promé resurekshon. Pasobra despues di mil aña, ora bo wòrdu resusitá, ta problema tin. Bo ta lanta sí, pero nos ta ban gana. Señor ta bisa. Milenio, mi aña di pas. E promé resurekshon, bienaventurá ku bo tin parti den e promé resurekshon, no den e di dos. Pasobra ta bai tin esun di dos. Pero nos ta bai sigui gana. E ta bisa asina aki. Segundo resurekshon, kondenashon. E segundo resurekshon, despues di mil aña, ta kondenashon. Awe ta bo dia di salbashon. Awor ta e momento. Kiko bo ta hasi? Señor ta habri bo mente, papia kla ku bo. Bo sa sa bo sa bai skol? Me, a meneer, kon meneer di? Splika entri mas mihó meneer. Meneer ta splik'é pa mi kapta. Bèrdat? Pero ora yega na kosnan di Dios, ta parse hende no ke pensa mas. Ta p'esei hopi minister, pastornan, denominashonnan ku ta move, nan ta bula emoshonalmente nan traka hendenan. Hende no ta pensa razoná. Hesus, ora Hesus su presensia tabata ei, Hesus tabata siña e hendenan ku trankilidat. Pa e hende wòrdu konsientisá pa aseptá e bèrdat. No ta emoshonalmente sansaña ta konta no. Ta p'esei Señor ta bisa, konosementu di Dios i Jesucristo ta bida eterna. Anto si na skol mi ta bisa mi na ripití un bia mas, ora yega na Dios, ay Señor ta komprendé mi. Basta mi bula, ya ya kansa Cuba, sali kas bai ka, òf para kome despues kaba sali ka bai ka. Bo ta keda mes bashí. Pasobra bo no tin niun klase di konosementu. Anto ora bo tin konosementu, ora tera tembla, ora mi tin konosementu dje Dios ei, mi sa ken mi Dios ta. Pasobra el a primintí den su palabra ku e ta defendé mi, ku e ta para pa mi. Su angelnan t'ei ta tene akampamentu rondó di mi. Mi tin e garantia, mi tin e siguridat, mi tin e firmesa, mi Dios ta ku mi, òf no? I Dios ta sigui bisa nos awe nochi. Diabel ta mará pa mil añanan. Ya, e ta mará pa mil añanan, e no tin hende mas pa e tenta. Pasobra ora Hesus drenta, esnan hustu ta bai ku Hesus, e mortonan den Kristu a resusitá, esnan ku no ta den Kristu, nan no a resusitá, nan a keda drumi. Ya? Anto esnan ku ta na bida ku no a aseptá Hesus, e splendor di binida di Hesus a mata nan. Nan a keda durmi. E ta bisa, I mi a mira, wow, e stat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùit dòrná pa su esposa. Su esposo, danki. Ya? Anto Señor ta sigui bisa nos awe nochi. Ki maravilla! Bo no ke ta einan? Bo no ke ta den e stat ei? Ta den e prome resurreccion bo ta ei. Pero pa bo haña den e prome resurreccion, arepentí boso i kombertí boso. Ya? Anto Señor ta sigui bisa. Wow. I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé kos, e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no tabata eksistí mas. Mi rumannan, nos wak, e salbánan ta bai biba den un eternidat, un goso. Wak, mi no tin palabra pa splik'é. Pasobra e mente aki, mi ke trata na kapt'é, mi ke trata na komprondé esei, pero mi no, mi, mi no ta kapt'é. Ta un goso eterno. Aki bou nos tin momentunan, pero mi rumannan huntu ku Hesus ta un goso eterno. Bo no ke ta einan? Bo ta por tranka, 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 ta por dal atras. Pakiko? Wak bo salbashon. Hesus a bai Kalvario, no? Ku e propósito pa bo. P'esei Hesus a bai Kalvario, pa nada otro. El a muri, e agonia ku el a pasa den dje ta pa nos. Pa nos por haña e oportunidat bèk pa drenta eternidat. Dikon nos skohe ban kana, ban biba ku Hesus awor? Anto Dios a sigui mustra nos awenochi. E ta bisa asina. Wak. Ok, milenio, ya, ta mil, mil año, ta mil aña, años, e tera lo tin wòrdu E tin ki wòrdu restorá di nobo. Ok. E ta bisa asina aki. Durante mil añanan, e hustunan lo ta husgando e malunan. Promé Korintionan 6, 2 ta bisa, Òf boso no sa, òf boso no sa ku ta e santunan lo husga e mundu? Korte sinta. Mi rumannan, ki maravia ta ora bo tin parti den e promé resureccion. E tribunal caminda e gran husgamentu. lo lo tuma lugar. Señor ta bisa asina aki. Inventonan ku lo kousa Satanas di lòs bèk durante di e mil aña. Jerusalèm Nobo, ya, lo baha for di shelu, Revelashon 21, dos. Ya, anto ta sigui bisa, Satanas ta wòrdu di lòs, segun Revelashon 20, shete i ocho, destrukshon final di piká konforme Revelashon 20. Ya? Ok, nos ta ban lesa. Revelashon 25 ta bisa, E restu di e mortonan no a bolbe biba te ora ku e mil añanan a keda kumplí. Esnan ku no a arepentí kombertí, despues di mil aña, nan ta bai lanta bèk. Dios ta lanta nan. Pasobra bida ta pertenesé na Dios. Ya? Anto e ta sigui bisa. Revelashon 20, 7 i 8 ta bisa, I ora ku ku e mil aña a keda kumplí, Satanas lo wòrdu di lòs for di su prizòn. Dikon e ta wòrdu di lòs for di su prizòn? Pasobra tin hende bèk riba kara di tera ke por influensiá pa tenta. Ta p'esei e ta wòrdu di lòs. Pasobra e mortonan ku a lanta den segunda resurekshon, diabel a haña kaminda pa e influensiá atrobe. Bo salbashon i mi salbashon ta Hesus, awe, awor. Anto e ta sigui bisa, I nan lo sali pa gaña, e ta wòrdu di lòs for di su prizòn, i nan lo sali pa gaña e nashonnan ku ta keda den kuater skinanan di tera, Gog i Magog, pa reuní nan pa guera. Nan kantidat ta manera, nan kantidat ta manera, mi ke mester hopi hende ta bai pèrdí. Wak pa bo no ta den e grupo ei. Wak pa bo no ta den e grupo ei. Ta hopi hende ta bai pèrdí, mi ruman. Ora e bisa manera santu di lamá pasobra bo no por konta nan. Esei ta kita ku Dios ta amor? No tòg. Dios ta keda un Dios di amor. Ta abo ku a benta bo salbashon afó. Ya? Anto Señor ta yamando nos awenochi. Anto Dios ta sigui bisa nos awenochi. Wak, mi rumannan. E stat di Jerusalèm ta ba. Stat di Jerusalèm ta ba ku e hustunan den dje. Ku e salbánan di dje. Hesus, huntu ku e salbánan, ta bai den stat di Jerusalèm. E malbadonan, esnan ku no a repentí i kombertí, ta manera santu di laman. Bo por konta nan. Diabel ta influensiá nan, gaña nan, laga nos ban pa ban destruí e stat ku ta bai. Manera ta gañando hopi awe. Ai di nos ku no keda sin prediká e evangelio. Pasobra liberashon di hende ta evangelio. Ai di nos ku nos keda sin papia. Anto tin bia hopi bia nos ta nos ta konsiderá e situashon komo si fuera manera tin otro denominashonnan tambe ta prediká, nan ta prediká Cristo, grita nòmber di Cristo, bla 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 bla. Mi rumannan, Dios tin un pueblo riba kara di tera ku tin e bèrdat den su totalidat. E bèrdat ei ta hiba hende na eternidat. Nos tin un bèrdat presioso. Nos ta kana ku e Skritura. Mi rumannan, nan ta trata na trose palabra, Señor ta bisa bo, No, ba kohe un kaminda djaya, pero no ta asina ta. Ban, lesa un tiki mas suave ku mi. Anto nos sigui papia. Tin puntonan den Skritura, den buki di shelu ei, ku ta ferfelu na papia. Pero ta Dios ku a bisa nan. Nos tin ki papia nan, mi rumannan. Hesus ta e speransa. Anto Dios ta sigui mustra nos awenochi. Wak. Destrukshon final di piká, Revelashon 20, ok. I nan a subi bin riba henter anchura di e tera bou di influensia di diabel. Pasobra diabel gaña nan, bisa, Pakiko boso ta kere ku e arma nuklearnan ta wòrdu traha awor aki? Hendenan aki no ta konsiente ku tin algu grandi bai susedé. Anto den nan mente, segun e diabel a influensiá nan, prepará pa loke ku ta bin pasobra nos ta bai destruí tambe. Nan ta traha kon nan mes tin miedu di nan. Paki bo ta traí? Pa mata ken? Anto nan ke bai espasio, bai dèk. Nan ta bai tòg. Pero nos ban lesa, e ta bisa, I nan a subi bin riba henter e hanchura di tera i rondoná e kampamentu di e santunan, ya, i e stat stimá. I kandela a baha for di shelu i a devorá nan. I diabel, ke a pasa ku diabel? Diabel a keda. Diabel a wòrdu tirá den lago di kandela i suafel, kaminda e bestia i e profeta falsu tambe ta, i nan lo wòrdu tormentá di dia i anochi pa semper i semper. Mi rumannan, laga mi di splika kinan. Dios ta un Dios di amor. E palabra ku nan ta keda devorá, destruí pa semper i semper, nan ta kaba eternamente. Nan lo no bini na eksistensia mas. No ku nan ta keda sufugá den tormenta asina. No, Dios no ta Dios asina. E malu ta wòrdu kabá pa semper. Nunka mas e ta bini na eksistensia. Anto ta sigui bisa, I morto i Hades a wòrdu tirá den e lago di kandela. Esaki ta e di dos morto. E lago di kandela i su I si un hende su nòmber no a wòrdu hañá skibí den e buki di bida, e lo el a wòrdu kiko? Tirá den e lago di kandela. Unda bo ta permití bo nòmber wòrdu skibí awe nochi? Unda bo ta permití bo nòmber wòrdu skibí awe nochi? Mi wak e desishon den bo man. Mi por kue bo ranká bo bin kuné, e ta yuda. Bo mester ta konvensí pa bo mes pa tuma desishon pa bin na Hesus. Anto ora bo ta konvensí pa bo mes, bo tuma desishon bin na Hesus, mi rumannan, ni maske kon kos sakudí na rondó di bo, bo sa den ken bo a bin, serka ken bo a bin. Bo ta para pa bo Hesus. Ora nan bisa bo ta koe loko bo ta hasi, koe kens bo ta hasi, bai eksperensiá Hesus ta yamando bo, bai eksperensiá Hesus papiando ku bo. Mi ta bis'é, mi yu, bai lesa pa mi promé ku bo sigui papia e kosnan ku bo ta papia. Ta bèrdat? I Dios ta sigui bisa nos awe nochi, Wow! Bo ke ta aki? Bo ke ta den e lago di kandela aki? Esaki ta un maginashon, magina pinta e lago di kandela mas o menos, pero ke ta asina aki? Si, mi ta kere ke ta mas feros. Bo ke ta aki den? Si bo no arepentí i kombertí, bo ta haña bo aki den. Milager no ta garantia di salbashon, pasobra hopi hende tin tendensia awe pasobra kos a sosodé ta Dios ta ku mi. Dios ta ku bo pa amor, pero pa drenta eternidat bo mester arepentí kòmbertí. Anto si bo no dal e paso ei, bo ta bin haña bo aki. Skritura ta kla. Ta bèrdat? Dios ta sigui papia ku nos awe nochi. E momento ta serando. Mi rumannan, diabel ta hañ'é susu. Kruel. Kruel. El a meditá mil añanan. Señor a permití p'e meditá e piká ku el a bin kuné. Ku Dios a dun'é chèns p'e bira. En ke a bira? El a gaña Adam ku Eva. Señor ta dun'é p'e mira ki daño el a hasi. Hopi nan fafil. Anto Dios ta sigui bisa nos awe nochi. Wow. Kuantu alma ku dolor ku tristesa. Di bèrdat nos ta kabando. Kuantu almanan ku dolor i tristesa riba e mundu aki. Bo no ke bo ta haña bo kuné. Bo ta trata na biba mas desente, mas nèchi ku ta posibel. E mundu di piká aki tin sorpresa tras di sorpresa. Nos fortalesa ta bini di Dios pa nos sigui avansá dilanti. Si Dios no tei, nos a kue awa, mi rumannan. Anto Señor ta bisa nos di e promesa aki. I E, esta Dios, Hesus, lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. Wow! Bo no ke ta seka Hesus aki? Bo no ke ta seka Hesus aki? Ora mi reshon a ke yega, hòmber tris, duru mishon, pero konfia. Señor tin un shelu nobo, un tera nobo prepará pa nos. Ora nos kere den dje, konfia den dje, awego nos ta bula manera biná. Esei ta Dios, mi hermano. Konfia. Aki bou nos ta pasa yen kos. Ora ki pasando mi ta kana tap tap dolor ku mi kirat mi ta keda asina mi por keda asina aki. Esaki ta e mundu di piká ku nos ta den. Pero Dios ta ei. Den bo dolor, den bo sufrimentu, Señor ta ei pa alivia bo, konsolá bo. Anto Señor ta krese mente aki den dje. Esei Dios ta hasi, mi hermano. Anto Dios ta bisa, Wow! Mi rumannan, e momentu ta serando. Señor tin un shelu nobo, un tera nobo prepará pa nos. Kaminda Hesus su presensia lo ta huntu ku nos pa semper. Ya, anto e ta sigui mustra nos. E leonnan, e tigernan, e bestia brabunan ku por mira hende, ku por mira karni, e muchanan ta guia nan den eternidat. Nos no ke te ei. Anto pa nos te ei, Señor ta bisa, Arepentí boso i kombertí boso. Hala bin na mi. Stòp di hunga ku bo salbashon. Bo salbashon ta serio. Ya. Ki dushi ta pa nos ta ku Hesus! Sí, ki bunita ta pa nos ta ku Cristo, mi rumannan. I Dios ta bisa pa nos bai sera. Mi rumannan, Señor ta bisa, Bienaventurá i santu ta esun ku tin parti den e promé resurekshon. I e segundo morto no tin poder riba esakinan, ma nan lo ta sarsedote di Dios i Cristo, i nan lo reina mil aña kuné. Bo no ke ta einan awenochi? Mi no tin nodi yama bo bin dilanti. Si bo ke bin dilanti, bin. Bin, pasobra Hesus stima bo. Hesus ke hiba bo akinan. I nos tin ki tuma desishon pa bai akinan. Hesus stima bo, mi hermana. No preokupa pasobra bo nos ta malu. E mundu di piká aki, nos tur tin defektonan. Pero Dios ta forma nos mente pa drenta eternidat. E mente aki Señor ta prepar'é, formel'é pa bira hendenan firme konfiando den e Palabra. I lo bo glorifiká Dios. Den bo manera bo ta bisa e poder di Dios, ken Dios ta pa ku bo. Esei ta Dios. Nos no ke bin serka Hesus awe nochi tambe? Hesus stima nos, mi hermano. E tempu ta serando. Manera nos ta terminando. Bo no ke ta na shelu ku Kristu? Nos ta sera kinan. Hesus ta yama bo. Mi rumannan, bon bini na shelu. Ora Hesus bini, e ta bisa bo, Mi yu stimá. Bo a komprondé e sakrifisio ku mi hasi pa bo. Bo a entregá bo mes den mi man, mi a kuida bo pa guia bo hinka bo den eternidat. I aki lo mi brasa bo. Bo ta sinti mi brasanan rondó di bo. Hesus stima nos. Hesus ke bai shelu ku nos. Ban ku Hesus. Awe nochi mi ke reuni ku tur e bishitantenan un sinku minüt òf ménos ku sinku minüt den e bankinan dilanti aki. Ora nos sera, bosan bin dilanti den e banki. Dis pa mi reuni ku bosan un sinku minüt mas o ménos. Despues bosan ta bai kas normal. Mainta ku Dios ke ta un otro dia. No pèrdè e mainta ku ta bin aki. Pasobra ta e kulminante di e reunion. Señor ta yamando nos. Dunele nos bida. Bo salbashon, bo mes ta responsabel di dje. Spiritu Santu ta papia kla kla ku nos, kada unu personalmente. Ta pa nos tuma desishon. Kristu ta bai bin. Tempu ta serando riba nos. Tur kos ta mustra ku kos ta kaba. Gobernashonnan di tera, niun no por stòp e problemanan ku tin aki. Niun no por para e naturalesa ku ta destruí aki. Solamente Hesus. Anto Hesus no ta bai stòp nan tampoko, pasobra el a primintí nos un shelu nobo i un tera nobo kaminda lo no tin dolor mas. Lo no tin sufrimentu mas. Lo no tin yoramentu mas. No tin morto mas. E ta bai hiba nos den un shelu nobo i un tera nobo. Ban p'e. Dios bendishoná kada un di nos awenochi. Fija nos bista na nos Hesus. E kantika ta elevá nos. Nos mente tin ki elevá, ankra den Señor. Señor a bini pa bai ku nos eternidat. Fija bo bista na Cristo, mira den su cara di amor, y e cosnan di mundo lo disparce. Den su gracia pa obedece. Ki bunita Hesus ta papiando den momente. Ki dushi ta resona den momente, no berdad? Hesus stima bo. Dunele bo bida. Bo ta bai cas cu goso awenochi, pero tuma e decision prome cu bo bai cas. Su angelnan ta cuida pa bo y nan ta trece bo bek meinta pa bo scucha e ultimo mensahe di meinta. Brasa Jesus awenochi. Dios bendiciona nos awe nochi. Laga nos lanta para. Na es momento aki mi ta haci un palabra di oracion, despues mi ta duna e mic pa e programa bay termina manera mester termina. Pero mi kier haci un palabra di oracion general awor aki. Nos ta reza. Nos Tata cu ta biba den alturanan di cielo, Señor, cu bo nomber sea santifica. Awe nochi, Señor, mi ta yama bo danki pa e maraviya, Señor, di bo haci den iglesia aki. Bo presencia y presencia di e angelnan t'ey. Y, Señor, bo a papia na cada un di nos awe nochi. Bo sabi, Señor, con bo a yega na cada corazon, cada mente. Bo ta yamando nos, Señor, na berdadero arepentimiento y convertimento. Bo sabi, Señor, cu den nos corazon cu nos ta dicidi si of no. Pero yuda nos, Señor, pa nos tuma e decision sabí pa dicidi, Señor, di entrega tur na Bo. Tur cos ta indica, Señor, cu e mundo aki ta bay para. Pero Bo ta yamando nos, Señor, prome cu e para. pa bo por hinka nos den eternidat, pa nos por biba ku bo pa semper i semper. Kaminda tin goso eterno, Señor, no tin morto, no tin tristesa, no tin doló mas, no tin enfermidat mas, Señor. Bo ke hiba nos einan. Pasobra bo a primintí esaki pa medio di bo palabra. I, Señor, e dia ta yega ku bo ke kumpli ku esaki, manera bo a bisa ku tur esnan ku a determiná di ta na bo lado. Danki, Tata. Keda ku nos. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan den nòmber di Hesus. Amen. E amigunan bishitante, ora nos terminá no platico. Dios bendishoná boso. Nos ker a gradisí awenochi na promé lugá Dios pa e manera maraviyoso, pa e manera bendishoná ku el a hasi uso di nos ruman Anthony Poliones, ku awenochi e por a trese e parti ku Dios tabata tin prepará pa nos. Mi rumannan, mi ke partisipá ku mañan Dios ke ta nos último dia di e kampaña. Parti meinta nos lo ta na iglesia, despues si tin boutismo nos lo bai na hòfi Famia Uní ku ta dilanti Hòfi Grenville. Men Hòfi Grenville lo keda na nos man drechi, kaminda nos bai ta na man robes. Nos lo ta einan te sinkor djatardi, esun ku tin un stul di klap bin ku su stul. Bon rumannan, mi ke animá rumannan pa maña meinta nos ta e trempan pa huntu nos por selebrá Señor su Sabat den kompania i den amor di rumannan. Danki. E momentonan aki mi ke invita kada un ku nos por a lanta para. Asina nos ta bai terminá ku nos himno tema Cristo ta yuda. Nos tur huntu. Bo trata di carga tur bo carganan bo so. No pasa den vaye di peligernan bo so. No perde speransa. No sigui lucha bo so. Cristo ta yuda, su nomber di poder. Sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan, ora semper unda bai, bai cerca Cristo, e so tin tur poder. Stop di sigui sen bai den problema i dolor. Stop di sigui biba sin futuro i honor. Stop ku amistadnan ku ta hiba na dolor. Cristo ta yuda. Sigur, sigur, sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor. Sempre ta fiel den dificultadnan. Corda semper unda bai, bai cerca Cristo. Eso sempre t'ei pa nos, sempre t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor, sempre ta fiel. Den dificultadnan por ta semper unda. Bai cerca Cristo, mi rumannan, bai cerca Cristo. Si. bai serka Kristu. E so tin tur poder. Amen. Será ku nos tin un palabra di orashon? Señor, awe nochi un bia mas nos ta manda bo danki pa tur kos ku bo ta hasiendo pa nos. Danki pa e mensahe. Señor, danki pa esun ku ta prediká tambe. Señor, yud'é, Señor, pa loke nan ke papia, Señor, ta bin dirèkt for bo trono. I awor ku nos prepara pa nos bai kas, laga ku nos por yega kas san i salvo i trese nos meinta atrobe, Señor, pa nos por sigui alabá bo i sigui glorifiká bo nòmber. Tur esakinan nos ta pidi i nos ta gradisí den Kristu su nòmber. Amèn. A kada un di boso presente, bon biní awenochi un bia mas den e kas di Dios. Nos.